Ciao a tutti da Svideo, riprendiamo Never Alone Chisima Innuciata perché lo amo questo giovane. La fanciulla e la volpe caddero nell'acqua e furono inghiottite. Furono trascinate all'interno delle grotte di ghiaccio sottomarine. Per bacco, mi chiedo come abbiano fatto a non annegare. Kunuxa yuka era abile nella caccia con condizioni meteorologiche favorevoli ma con la bufera di neve non era il momento giusto per cacciare. Ok, infatti eravamo arrivati a questo punto che siamo qui, che stiamo nuotando ma sarà bella l'ambientazione i movimenti troppo carino, la volpe che nuota va bene, dai quanto riesci a respirare sott'acqua questi qua? Dai volpina bianca, dai andiamo a vedere cosa c'è da fare quest'oggi Allora, innanzitutto dobbiamo andare destra o a sinistra? Allora, andiamo a vedere cosa c'è qua a destra? Andiamo a vedere cosa c'è qua a destra? Vieni che te, volpina, eh Ecco, brava, volpe! Allora, qua Allora, l'omino non si può arrampicare non c'è niente da rompere con le bolas, sembra E allora direi di andare dall'altra parte Ok Nuota, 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 nuota Ok, ecco, lì c'è della roba da rompere e c'è anche uno spirito là in alto Allora, per prima cosa direi le bolas Ok, là si nuota Ma lo spirito mi servirà adesso o dopo? Innanzitutto, riesco a raggiungerlo adesso? Eh no che non riesco a raggiungerlo adesso Quindi ci servirà dopo, direi Allora Tieni premuto space per nuotare più velocemente Va bene Nuota, nuota, nuota Quella stranatita là, secondo me, si rompe Infatti E anche lì c'è un po' di neve O sbaglio Adesso miro bene Ecco, perfetto, così è bello libero Allora, eh sì Io cerco sempre di arrampicare con l'omino Invece Volpina Lì c'è lo spiritello Spirito buono Ok Ok, così saliamo anche con la bambina Allora, volpina Oh Mi Non va su Non va su Ah che stupido, ho capito Ok Facciamo scendere Così Che salto ho fatto? Allora Volpina Ah, là c'è dell'altra neve Allora Oh Incliniamo bene Ah, della Ancora di più Ancora Ancora Ce n'è ancora Allora Aiuto, aiuto, aiuto Che succede? Ah ma non posso salirci qua E squilla il telefono Allora, dunque Di qua abbiamo visto che niente Non si sa Allora dobbiamo nuotare giù Vediamo dove dobbiamo nuotare Cerchiamo di capire dove dobbiamo andare Allora Con la volpina che mi fa strada Ah beh, adesso che c'è l'acqua che è salita Possiamo Che c'era quello spirito lì Quindi riusciremo A andarci sopra Diciamo Oh Oh Oh, volpe Torna indietro, volpe Che non sono salito Grazie Beh, no No, no, no Mamma mia I comandi ogni tanto Ecco Perfetto Volpina vai avanti Così Riusciamo A sette ore di là Perfetto E qua Passa solo la volpe Lo minano Ok Va bene Comunque Vediamo di guardare un po' l'ambiente Sì Ho capito Allora devo salire qua con la volpe Oh Bene E qua Ah, c'è uno spirito là Arriva lo spirito? Sì Viene verso di me Perfetto Ah, forse gli dovrò sparare con le bolas Di solito funziona così Ecco, infatti, sì Le bolas Eh, ma non ci arrivo con questo Ci dovrò andare con la volpe Allora, la volpe Arriva lì Eh, no Ecco come faccio Aspetta Cerchiamo di capire Allora, qua Boh O ci sono altri spiriti No Non be Ah, ce n'è uno lì Ma è quello di prima Sì Boh Riproviamo a fare tutto il gi... No Son caduto Boh Dove va? Ah, beh Allora c'è un altro spirito Dunque Allora gli devo sparare con la bolas Perfetto Stavolta ho mirato anche bene Che è quello? Boh Scende? Sì Ah, mi serve perlomeno Per arrampicarsi Oh sì Però arriva fino lì Non va più avanti Aspetta, eh Ok, va in moto Ah, sì Sì, sì Man mano che la volpe si avvicina Va avanti anche lì Dunque, adesso Oh, no Premi spirito e saltare lì indietro Ah, allora aspetta Ho saltato male Ok Ho capito Allora ci dovrò andare anche con la volpe Perfetto Scusate, eh Lì c'è un coso da rompere Oh no Eh sì Vabbè Non è stato molto utile Ah no Invece Invece sì che è utile Per la volpina Che così sale qua E mi schiaccia Da far salire La bambina Adesso è per salire là Ah beh che stupido Sempre la volpe uso Tac, tac, tac Stavo scomparendo Perfetto E saliamo Ok, grandissimi Allora qua c'è un altro rampicchino Vai sali Ah forse se non va la volpe Cosa fa quello spirito No, ho sbagliato tasto Ok Eh c'è uno spirito L'è in alto Ma non Dunque qua Non si procede Allora Ho preso per un pelo Il tram Lo spirito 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 dove mi porti Ah qua c'è Un'altra cosa da rompere Perfetto Qua si scivola Spettacolo Avevo paura C'è un po' di Ah stavo dicendo Avevo paura C'è un po' di spuncioni sotto Sono qua I spuncioni Va bene Allora Bisognerà andare di sopra Dai La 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 Eh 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 Ok Che si vede un po' tutta l'ambientazione Eh ma lì non ci passa Sono le stelle Cioè Almeno Eh No non riesco a tirarle Beh allora devo far Per forza passare di là Aspetta eh Però Ah Appare Uno spirito Se passo E così ne appare un altro Ok allora Volpe la lasciamo Qua Proviamo Dondola Ah Capito Allora dondoliamo Hop Hop Non è che dondola Forte eh Riusciamo A lanciarci Per un pelo Mi ero già visto Spuncionato Ok Vediamo Eh qua Adesso Boh Se mi potesse Iietare la volpe Eh Parse la Il rampicchino Allora Ah se la volpe sta giù Il rampicchino va giù Ok ho capito Quindi adesso La volpe la facciamo andare su E dovrebbe andare su Anche quel robo E Allora vado di qua No perché Sparisce Ok Allora Riproviamo Dunque Così Poi la volpe La facciamo andare Qua E poi Boh La faccio salire Fino qua Ah perché lui ce n'è già abbastanza Per salire Ok Scusa volte No Mi sono incastato Beh vabbè Adesso qua E io basta che Così la volpe Riesce a passare Che versi che fa E così riusciamo a andare di là Perfetto Quindi proseguiamo Ah c'è un altro dondolino Non penso La volpe non No ci vuole lo metto Dai per dondolarsi Sì E a volpe adesso Come faccio Stare il titolo a rompere Succede Ah si ho capito Allora La voluta dell'altra acqua Così nuoteremo Da Da qualche parte Nuota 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 Anche se non so Dove devo andare Te nuota E' troppo bene L'ambientazione In questo gioco Allora Ma sto Facendo la strada giusta Ma che messo io Boh Provo a andarli in alto Non so Se sto andando Nella parte giusta Forse si Dai Io cerco di andare Verso l'alto Che magari c'è qualche Apertura Qualche spiraglio Vedo la luce E si The light Oh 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 Una cascata Una cascata Una cascata Che mi butta indietro E là c'è uno spirito E basta lanciarci Le bolas Vediamo un po' No Le bolas Le impediscono Le impediscono E là Le cose curvo Non uscirò neanche A passarci Con la Volpina No Allora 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 Vediamo se c'è Dall'altra parte Qualcosa Che ci può aiutare Vedi Vedi Eh va bene Andiamo qua E quindi adesso Proviamo a Sì Ho spatasciato bene Ah beh Ha fatto un rampichino Eh Aspetta eh Allora te usi il rampichino E qua la volpe Andiamo su Piano piano No Dai volpe Volpe con quelle zampettine Lì piccoline Ma no Ma che salto faccio Non è colpa Della volpe È colpa mia Dai Ok E Qua che lo metto Perfetto E ora saltiamo Di là Con la volpe Allora Ah Ho capito Ma non ho bisogno A scivolare là Bisogna Lanciare le bolle Sta in alto Che stupido O no Eh Infatti Eh va Altra acqua Dove precipitiamo Dove andiamo Boh E spesso Per continuare Fanciulla La volpe Furono espulse Dallo sfiatatoio Dalla balena Furono lanciate in aria Così in alto Che ebbero l'impressione Di essere scaraventate Nel cielo La fanciulla E la volpe Furono trasportate Nei pressi Di un villaggio costiero Uh Interessante Va bene Dai Vedremo Il villaggio costiero Un'altra volta In un altro episodio Ciao a tutti Da Svidea